Kazi nyingi imefanywa na wenzenu ambao mtakuta huko, wamefanya kazi ya kutosha. Nguvu za adui zimeisha, wamefanya kazi ya kutosha. Hizi maeneo zote mnaona ilikuwa adui, lakini wametumia nguvu nyingi sana, na ilikuwa inabaki nguvu zenu ndio zikuje waweza kwenda kwa step nyingine. Hivi mmemaliza sasa mafunzo, ndagira ngo turaja Kinshasa. Tunakubaliana? Ndio bwana. Uko tayari? Ndio bwana. Nguvu zenu ndio ilikuwa nategemea, ndio ilikuwa nasubiri. Nawaza ndio bwana. Kazi nyingi imefanywa na wenzenu ambao mtakuta huko, wamefanya kazi ya kutosha. Nguvu za adui zimeisha, wamefanya kazi ya kutosha. Hizi maeneo zote mnaona ilikuwa adui, lakini wametumia nguvu nyingi sana, na ilikuwa inabaki nguvu zenu ndio zikuje waweza kwenda kwa step nyingine. Hivi mmemaliza sasa mafunzo, ndagira ngo turaja Kinshasa. Tunakubaliana? Ndio bwana. Uko tayari? Ndio bwana. Nguvu zenu ndio ilikuwa nategemea, ndio ilikuwa nasubiri. Nawaza Burundi hari igisirikare c'ico gihugu catangaje ko citeguriye intambara yosomborotswa n'u Rwanda, kivuga ko cashize n'ibigwanisho bikomakomeye ku rubibe ruhuza ivyo bihugu bibiri. Ibindi na Pierre Claver niyo nkuru. Umushikanganje kwivuna abansi mu Burundi aremeza ko igisirikare congereje inguvu n'ibikoresho vy'intambara ku mipaka yose, cane cane iyo ico gihugu gihana n'u Rwanda. Umushikanganje Alain Tribert Mutabazi yabitangarije Bujumbura mu gihe yariko arashikiriza ivyo ubushikanganje arongoye bwaranguye mu gice ca kabiri c'umwaka uheze. Mbega aho bari co twikanga canke twiteze canke twumva gishobora kuba hagati y'ibihugu bibiri gukora imipaka y'ugawe. Mu bisanzwe abasirikare bafise ukungene batunganya ibikorwa vyabo. Twabesha yuko abasirikare b'u Burundi bakora akazi neza, bagenzura imipaka yose hameze neza, mu nyabune hose turakorana n'abene gihugu. Bamwe mu banyagihugu bo mu ntara ya Kirundo baganiriye n'ijwi rya Amerika, cane cane abegereye umupaka, batubwiye ko ibigwanisho bihari bibateye ubwoba. Bavuga ko iruhande y'abasirikare hari n'abasivile benshi bari kumwe nabo. Abanyagihugu bo ku mitumba ya Munazi na Vyanzo, zone Gatare, komine Busoni, bagize bati bamwe muri bo turabazi, abandi ntabo tuzi. Harimo n'abari barasubijwe mu buzima busanzwe bahoze mu gisirikare, bagendera ku mategeko y'utwara igisirikare aho iwacu, baba ari benshi mw'ijoro. Ubundi nawe yongeye ko ati baba barikanuye cane, baraba neza ko atawusohoka canke ngo umwasi yinjire aha hafi y'iwacu ku mupaka avuye mu Rwanda. Igice gicungerewe cane nkuko amasoko y'ijwi rya Amerika yabitubwiye ni mu makomine ya Ntega, Bugabira na Busoni, no mu ntara ya Kayanza na Cibitoke. Ni nkuko abafise ubwoba cane nimwe mu miryango yubakanye n'abanyarwanda aho ku mupaka canke ifise ababo bubatse hakurya y'umupaka mu Rwanda. Bamwe ndetse bamenyesha ko harabahatswe guhunga bava muri ivyo bice, ariko abatwari bo hasi bakabahumuriza. Abanyagihugu begereye ishamba rya Murehe no mu misozi ihanamiye ikiyaga ca Gweru muri komine Busoni, intara ya Kirundo, bemeza nabo nyene ko hashizwe ibigwanisho vya gisirikare bikomeye, ndetse ko hari n'abasirikare benshi. Ivyo bice byose ni bihano rubibe n'akarere ka Bugesera mu ntara y'uburasirazuba y'u Rwanda. Umushikiranganje wo kwivuna abansi Alain Tribert Mutabazi yavuze ko ari mu ntumbero yo gucungira umwansi, kandi ko bamwiteguriye kumugwanya. Na imipaka y'u Rwanda ibaruga kuvuga yuko hariho ibijanye n'ubushamirana, ngo hariho igihugu cyotera ikindi, kandi murabizi ko kuva na kera u Rwanda ntigotera Burundi kuko nibwo bishobora, murabizi kitane mu mitwe n'u Burundi. Rero abarundi mworema, ariko uwo tuzotora murazi ko abarundi tujya tukavye tubavugutira nta ngorane. Amasoko y'ijwi rya Amerika avuga ko ibintu byatanguye guhinduka muri zo ntara igihe Uburundi bwugara imipaka mu ntango z'uku kwezi kwa mbere. Bwari bumaze kwagiriza u Rwanda ko rubitse abagwanyi bacishamwo bakaja gutera muri ico gihugu. Aha u Rwanda ruvyamirira kure. Umukuru w'igihugu c'u Rwanda Paul Kagame mu nama y'igihugu yitwa umushikirano ihuza inzego zitandukanye za leta harimwo n'iza gisirikare, yatangaje nawe mu ndwi iheze ko yiteguriye gukingira igihugu ciwe. When it comes
to defending this country that has. Ati bageze ko nkingira iki gihugu cababaye kandi kikabura gitabara sinkeneye uruhusha rw'uwari we wese gukora ico tubwirizwa gukora kugira ngo twikingire kandi ibi nivyo bishobora gushika n'ubu mugende muhira mujyame mutekane nta na kimwe kizobakomakoma nta kizoringana umupaka w'iki gihugu gito cacu. Anybody attempt nihagira uwihenda naho nzo ntimugatinye bitumbaraye sometimes biri mu busa haba harimo umwuka balloon igipurizo murakizi ukoresha agashinge gusa ukagitobora nta kindi ibyari birimo ukayoberwaho bigiye. aho ni nyuma yaho umukuru w'igihugu cy'u Burundi nawe Perezida Evariste Ndayishimiye yaramaze kuvugira i Kinshasa ku mugwa mukuru wa Kongo kwashigikiye mugenzi we wa Kongo kugwanya uwo yise umwansi basangiye umuhinga muri politiki y'akarere k'ibyaga binini vya Afrika akaba n'umwigisha muri za kaminuza harimwo na kaminuza nkuru y'u Rwanda Ismail Buchanan kuri mikuru y'ijwi rya Amerika abona ko umuti w'injyane zadutse hagati y'ivyo bihugu bitatu bisangiye imipaka ari biganiro. Ibihugu iyo bigiranye ibibazo hari uburyo bikibigikemura kandi bikakivamo. Mwabonye ibibazo byari biri hagati y'u Rwanda na Uganda, igisubizo rusange nuko habaho ibiganiro ni ikintu gishobora kuzana amahoro haza umutekano, ariko ibiganiro bivugisha ukuri. Ariko se bamwe mu bayobozi baranangira mu kuba banakwicara no ku ntebe imwe, bamwe mu bayobozi baranangira mu kugaragaza ukuri ku kibazo gihari, nuko abakuru b'ibihugu bagiramo uruhare, abanyagihugu nabo bakabigiramo uruhare, ntawe hejwe inyuma, abaturage babwiwe bakahora bashishikarizwa kubahana, gukundana. Sejambere kumbibe z'u Burundi n'u Rwanda hashigwa ibigwanisho vya rutura vyaheruka inyuma y'injyane za politike zo mu mwaka wa 2015 mu Burundi, aho ico gihugu cagirije u Rwanda ko hari bitero vyavuye mu Rwanda bigahitana abarundi mu ntara za Kayanza na Cibitoke. Pierre Claver nkuru kubwijwe rya Amerika. Ijwi rya Amerika dusubire mu Rwanda tubabwira ivy'ubutungane. Sentare yisumbuye ya Rubavu iri ku Gisenyi ni mu burengerazuba bw'u Rwanda yarayumvirije imyiregurire y'abagabo 18 bagirizwa ivyaha byo guhohotera mu ibohero rya Rubavu. Ejo kwa kabiri habireguye barimwo Augustin Uwayezu yarabicegera c'umukuru wa gereza ya Nyakiriba iri Rubavu. Eric Bagirusa yarakurikiranye ivy'urwo rubanza. Augustin Uwayezu wahoze ari umuyobozi wungirije wa gereza ya Rubavu niwe wabaye nk'uwihariye umwanya w'amasaha y'iburanisha mu gitondo. Arega uruhare mu rupfu rwa Abdelatif Lambert wapfuye mu 2022 azira ko yarafite ikarita ya telefone yariho amafaranga. Ubushinjacyaha buvuga ko Uwayezu afatanije n'abafungwa yabanje kumukubita inkoni bamugejeje kwa muganga basanga baramumenye impyiko ajenga amaraso mu mano. Abavandimwe ba nyakwigendera bemeza ko babahaye isanduku irimo umurambo mu gihe bagiye kumwoza mbere yo kumushyingura bamusangana ibikomere ku mubiri. Bavuga ko bamukubise iminsi 3. Uyu nawe aregwa ko abantu bagwaga muri gereza bakihutira kujyana imirambo yabo mu buruhukiro bw'ibitaro bya Gisenyi. Uwayezu anarega urupfu rwa Kayumba Marite afatanije na Innocent Gapira wari ushinzwe iperereza muri gereza. Banamurega uruhare ku ikubitwa rya Emmanuel Ndagijimana hafi yo kumucaho ikibuno. Abaganga bemeje ko bamumugaje bikomeye ku kigero cya 80%. Uyu bamukubise bamukekaho gushaka gutoroka gereza nk'uko byemezwa n'ubushinjacyaha. Umutangabuhamya Emmanuel Semahane yemeza ko yari yarahawe na Innocent Kayumba inshingano zo guca inkoni 50 ku munsi zo gukubita abanyururu. Yiregura Uwayezu yatsembeye urukiko ko ibyo aregwa bitabayeho. Yavuze ko usibye imvugo z'abiswe abatangabuhamya b'ubushinjacyaha nta kindi kimenyetso bwagaragaza. Yavuze ko abaforomo b'ivuriro rya gereza bemezaga ko abapfaga babaga bazira impfu zisanzwe. Yavuze ko gupfa ari ibintu bisanzwe aho buri wese atuye abantu bashobora gupfa. Yahakanye ibikubiye muri raporo z'abaganga b'ibitaro bya Gisenyi zemeje ko bishwe n'inkoni. Yavuze ko abamushinja hari umugambi bacuze mu gihe kirekire bawucurana ubwenge n'ubuhanga. Yavuze ko uwo mugambi ugamije kwangiza isura y'igihugu cy'u Rwanda. Yavuze ko kubera kugerageza gukumira ibitemeye muri gereza bigoye kumvikana n'abafungwa. Uwayezu yikomye ubushinjacyaha ko butubahiriza inshingano yo gushinja no gushinjura, akibaza niba iyo nshingano yo gushinjura yaribagiranye mu mategeko cyangwa yaravuyemo. Yiregura hakunze kumvikana imvugo zijujura mu cyumba cy'urukiko nk'ikimenyetso cyo kutanyurwa n'ibisobanuro bya Uwayezu.
urukiko rwakunze kumuhata ibibazo by'umusubirizo ku ngingo y'ikubitwa rya Ndagijimana ugaragaza ubumuga yemeza ko yakuye muri gereza Uwayezu yayoboraga. Yahakanye ko yakubitiwe muri gereza, gusa yemeza ko we na bagenzi be batahuwe bagambiriye gutoroka gereza bakabafunga muri kasho yabonye n'iminsi 15. Urukiko rwamubajije icyateye ubumuga bwa Ndagijimana, uregwa avuga ko bigoye kumenya icyamubayeho. Ntiyabashije kumvisha umucamanza ukuriye inteko iburanisha uburyo bakiriye umuntu wari waranegekaye batabanje kumenya icyamubayeho. Uwayezu yavuze ko bamwakiriye mu bihe bidasanzwe bya COVID-19 ku buryo byari bigoye gucukumbura buri kimwe. Gusa Uwayezu ntiyabuze kwikoma Ndagijimana na bagenzi be ko bagamije gusiga icyasha urwego rw'amagereza n'izindi nzego z'igihugu. Yamwikomye ko agisohoka muri gereza aho guhitira iwabo mu muryango ku Gisenyi yahisemo kujya kureba muganga Theoneste Niyitegeka bafunganywe ngo bakore amavideo asebya igihugu. Ijwi rya Amerika ryashatse kumva icyo Niyitegeka asubiza kubimuvugwaho. Abanyururu baregwaga nyine harimo witwa Buba, harimo witwa Gasongo, baravuze bati muraturega abantu bakeya kandi muri gereza harapfuye benshi bazira yicarubozo. Kuvuga rero Niyitegeka niwe uyoboye iryo tsinda rishaka guharabika igihugu, rivuga ko habaye yicarubozo muri gereza kandi bitarabaye, rwose kwaba ari ukumbeshyera. Ahubwo ngiye cyo ngamije jewe nuko ibyo bintu byahinduka, abanyururu bakabaho neza muri gereza, uburenganzira bwabo bukubahirizwa, bongera gukubitwa no gutotezwa. Mu bakurikiranye iburanisha rya none harimo umunyamategeko Uwiragiye Prosperi wunganira abaregera indishyi muri uru rubanza bagizwe n'umuryango wa nyakwigendera Lambert Mekdad Abderatifu na Ndagijimana wahamugariye. Yatubwiye ku migendekere y'imyiregurire ya none. Iyo buri wese yiregura avuga ko ngo nta n'icyabaye, ukibaza rero bari abantu niba barishwe n'inkuba, ukibaza ibikorwa nka biriya niba bitarabayeho. Hari ibintu ushobora guhakana kubera ko wenda utabibona, ariko ibintu impumyi nayo ishobora kubona ntabwo ushobora kubihakana. Abantu barapfuye, abandi barakomereka, babana n'ubumuga. Ibyo ntabwo ari byo ubushinjacyaha buhimba. Ubugenzacyaha bwakoze iperereza ubwabwo, nabwo izo nzego zose nizo zakoze iperereza zigaragaza mu by'ukuri ko aba bantu baregwa muri uru rubanza bagomba gushyikirizwa ubutabera. Bwana Uwayezu kandi mu bibazo yabajijwe ntiyabashije kumvisha urukiko uburyo yemeza ko Ndagijimana yinjiye muri gereza yarakubiswe atabasha guhagarara ngo abihuze n'uburyo yashakaga gutoroka gereza. Umwunganira mu mategeko Emeline Nyembo avuga ko nta bihamya ko ibyo bamushinja byabayeho. Yavuze ko nta n'icemeza kuvuga ko yacaga inkoni zo gukubita abafungwa bagenzi be atari yujuje imyaka y'ubukure ku buryo nawe yakurikiranwa mu mategeko. Nyembo yasabye urukiko kuzatesha agaciro ibimenyetso byose by'ubushinjacyaha. Innocent Kayumba umukuru mu bagize itsinda ry'abaregwa 18 nawe wayoboye gereza ya Rubavu, umushinjacyaha murega ko mu 2019 yakandagiye ku mutwe umufungwa Jean Marie Vianney Nizeyimana bagenzi be baramukubita. Ubushinjacyaha buvuga ko bamuzizaga kwiba ikiringiti cy'umufungwa mugenzi we. Raporo y'ivuriro rya gereza ivuga ko Nizeyimana yishwe n'umusonga, nyamara kubw'ibitaro bya Gisenyi yishwe n'inkoni. Kayumba kubera ikibazo cy'amasaha ntaratangira kwisobanura. Abandi bacunga gereza barimo Innocent Gapira wari ushinzwe amaperereza na Marcel Bikorima